Tere päevast ja tere tulemast minu Moodle videokursusele. Selles videotunnis mina näitan teile, kuidas luua sisutüübi nimega Multiple Choice. Eesti keeles on siis valikvastusega küsimus. Kõigepealt vaatame, mis see ülesanne välja näeb ja pärast vaatame, kuidas seda saab luua. See on siis päris kerge ülesanne ja õpilastele antakse pilti ja valikvastuseid. Ja näiteks mina valin codes ja kontrollin. Ja süsteem annab tagasi seda try again. Ja tegelikult see on black-footed cat. Siis ma proovin uuesti. Black-footed cat. Ja see ongi õige vastus. Ja nüüd ma näitan teile, kuidas seda ülesannet saab luua. Töölaualt kõigepealt mingi oma kursustele ja sellele kursusele, kuhu te tahate seda sisu lisada. Ja sisu panka. Ja valige siit multiple choice. Ja nüüd lähme tagasi sellele ülesandele, mida ma teile näitasin. Ülesanne pealkiri on kohustuslik. Siis läheb küsimus ja küsimus saab vormindada. Näiteks paksuks teha ja nii edasi. Ja nüüd tulevad vastuse variandid. Vabandust, kui te tahate, saate siit pilti lisada või isegi videot. Muidu pilt ei ole kohustuslik ja te saate lihtsalt küsimuse teksti lisada. Ja nüüd vastuse variandidele. Esimene vastuse variant on õige, aga tegelikult see õige variant ei pea esimesena tulema. See võib olla teine, kolmas, neljas peasi, et te panete siia linnukese, et see on õige variant. Ja muidu õiged varianti võib olla rohkem kui üks. Kui teil on mitu õige variantid, siis te palun pange linnukesed siia ka. Ja rohkem ei ole midagi. Vaadake, et te võite siin tagasisidet lisada ja tagasiside lisamine ei ole teile enam võõras, te saate seda teha ise. Käitumisseaded, vaadake, mis seaded teile sobivad. Ja ongi kõik, salvesta. Ja näete, see tekst on meil nüüd paksuks muudetud. Ja ongi kõik, teie ülesanne on valmis. Tänan vaatamast ja tänan.